מ'האט זיך דערמאנט די איסור פון ערלה, ספר ר' שמשון פינקוס ברענגט ער אז במשך אסאך יארן האט האט ר' שמשון נישט געגעסן קיין eggplant, און די משפחה האט פארשטאנען מסתמא עסט עס נישט ווייל ער האט נישט ליב דעם מאכל. ויהי היום איין שבת נאכמיטאג, איך ווייס איין שבת קודש, בעט ער פון די משפחה געבטס אהער די חצילים, און ער האט געגעסן דערפון. האט מען געפרעגט וואס האט זיך געטוישט, וואס זאלן לי, זיי האבן געמיינט אז דו האסט עס נישט ליב, האט ער געזאגט ער האט פארשטאנען, ער איז נישט געווען זיכער אבער ער איז געווען מסופק ער האט חושש געווען, היות די מציאות פון די eggplant בוים, ס'וואקסט basically אויף א בוים, אבער די בוים האלט זיך נישט פאר מער ווי דריי יאר, נאך דריי יאר שטארבט די בוים, אויב אזוי אויב ס'איז א פרי איז עס נאך אלץ ערלה, since ס'קען נישט זיין מער ווי דריי יאר, קומט אויס ס'איז זיכער ערלה, אויב ס'איז א פרי איז עס אישו, אויב ס'איז א vegetable איז נישט קיין אישו, אויב אזוי האט ער חושש געווען אז קען זיין ס'איז א פרי, האט ער עס קיינמאל נישט געוואלט עסן. ביז ער האט געטראפן די חידוש שרייבט אז די ארי הקדוש האט געגעסן חצילים, האט געגעסן די eggplant, און ממילא מוז זיין אז ס'איז נישט קיין פרי, פון דעמאלטס און ווייטער האט ער עס געגעסן. דאס די גרעסטע חידוש פון די גאנצע מעשה איז אז במשך אלע יארן האט ער קיינמאל נישט דערציילט פאר זיין משפחה אז ס'איז א אישו, ער האט נישט געזאגט עטס דארפטס מחמיר זיין עטס דארפט חושש, פאר זיך אליינס he swallowed the pill, אדער he didn't swallow the eggplant, און ער האט עס קיינמאל נישט געגעסן, ער האט זיך צוגעהאלטן ער האט עס קיינמאל נישט געגעסן. similar מעשה איז געווען מיט זיין שווער, זיין שווער איז געקומען מיט די מירער חבורה פון שאנכיי, און אין Europe איז נישט געווען דעמאלס בזמן המים קיין oranges, עס איז נישט געוואקסן, דארף וואקסן אין די ווארעמע לענדער, און ביז ס'איז אנגעקומען ס'איז נישט געווען קיין freezers, ביז ס'איז אנגעקומען קיין Europe איז עס שוין נישט געווען, ס'איז יא אנגעקומען א orange, האט מען גענומען א שטיקל מען האט צוטיילט פאר צווישן א גאנצע בית מדרש, מען האט גענומען א קליין שטיקל און מען האט עס גע share ט, יא געמאכט א שהחיינו, דאס איז זיכער אבער עס איז נישט געווען גענוג צו טיילן, עס איז געווען א גרויסע חשיבות, ער איז געפארן אויפן שיף קיין ארץ ישראל און מען האט געטיילט oranges. עס איז געווען א גרויסע שמחה און ער האט גענומען א גאנצע orange, אינמיטן האט ער זיך געכאפט, העי, ס'קומט דאך פון ארץ ישראל, ס'קען זיין שאלות פון תרומות און מעשרות. עד יום מותו, אלס א עונש האט ער נישט געגעסן קיין oranges, ווייל קיינער האט נישט געוואוסט דערוועגן, נאר בשעת די שבעה, איז איינער פון די אידן וואס איז געווען מיט אים אויפן שיף האט דערציילט די מעשה, ער איז געווען דארט בשעת מעשה, האבן זיי געכאפט, אגב, נאכאמאל די גרעסערע חידוש איז געווען די נישט דערציילן, נישט ארויפלייגן זיינע חומרות אויף אנדערע, ער האט פאר זיך מקבל געווען עפעס און that was it. שווער געהייסן רבי אברהם מרדכי מאן, ער איז געווען נאנט צו די בריסקער רב, א חשוב'ער חשוב'ער איד. sorry פאר ענדיגן אביסל פרי, אבער די וואך אין די פרשה שטייט, היום הזה ה' אלוקיך מצווך לעשות את החוקים ואת המשפטים וכו'. די בית אהרן פון קארלין זאגט אז א מענטש דארף טון די מצוות אזוי ווי היום הזה, אזוי ווי די סדר פון די טאג. די סדר פון די טאג הייבט זיך אן ברישא חשוכא, קודם איז פינסטער, והדר נהורא, נאכדעם איז לעכטיג, יא, קודם ויהי ערב, קודם הייבט זיך אן די נאכט, ס'איז טונקל, און נאכדעם ווערט עס לעכטיג. זאגט די בית אהרן די זעלבע זאך איז מיט מצוות, even though אנהייב פילט ער נישט דארט קיין שום טעם, קיין שום תענוג, נאר ער גלייבט אזוי האט דער אייבערשטער געהייסן טון, צו איך פיל יא צו איך פיל נישט, גיי איך עס טון anyway, דאס איז די וועג וויאזוי מען דארף מקיים זיין א מצוה, נאכדעם העלפט שוין דער אייבערשטער און ער געבט אים צו ער זאל צוקומען צו די זיסקייט, צו די טעמי, די אורות המצוות, און ער פילט א טעם אין די עבודה. דאס לערנט אונז די פסוק, היום הזה, אזוי ווי דער טאג, מצווך לעשות את החוקים ואת המשפטים, זאלסטו מקיים זיין מצוות אפילו דו פילסט נישט יעצט קיין טעם, eventually זאלסטו עס טון anyway, און eventually וועסטו צוקומען צום טעם, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.